Wow, konten beatbox. Waduh, waduh, waduh. Beatbox. Hey yo, what's up guys? Welcome back to with me, Bagus Aditya. Amar maapmot, baby ipon, suncah yo. Yeah. Ya guys, gimana kabarnya? Baik-baik aja ya, semoga baik-baik aja, selalu dilembahkan rezekinya dan selalu diberikan kesehatan. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Kok bagusan pakai ini tau enggak ya? Kira-kira cocokan kayak gini atau kayak gini guys? Yeah. Hari ini spesial banget sama video ini. Hari ini soalnya gue mau bikin video 50 sound effect yang dikeluarkan dari mulut manusia. Hah? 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 Emang bisa? Ya bisa dong. Nah, kalau kalian penasaran, tonton terus nih video ini. Sebelum video ini dimulai, buat kalian yang belum subscribe channelku, jangan lupa subscribe dong. Karena dengan kalian subscribe, kalian itu membantu aku lebih grow up lagi untuk kedepannya, men. Oke, langsung ke TKP. A few moments later. My name is Bagus Aditya Suntarayu.
bot ya berarti ibot bot ya berarti ibot bot bot. Megatron. Nah, segitu dulu video dari gua. Gimana? Keren kan sound effect-nya? Yoi. Nah, kalau misalkan kalian suka sama video ini, klik tombol like dan nanti komen di bawah ya, komen sebanyak-banyaknya. Kalian mau komen apapun bebas tentang aku, dan jangan lupa kalian share video ini kalau misalnya video ini menghibur kalian. Jangan lupa share, dan yang paling penting itu adalah jangan lupa subscribe. Oke, gua Bagus Aditya Suncahyo pamit. Ji.